This is fresh. Painting fresh one coming from our mother, Mama EUNICE Johnson. Or say, Brinedu. Say, Wanga, Wabesum Eradeno, Wabesumuno, home, any no query. Me bon pie bin we am kwa sorry. Ye shia. Nana me ne enuanum bi di nkomo na me ka je say bredu say wo say samre wo hu no kwari Christopher. Nana enkrofo kika say yare na aba no onu ma peteshia. Yare no be ko enkrofo kika ne ma na mikas samre say obi ye mre wo Christo mo odi ahomete beko akonum bi na fe na me ne nuanum bi su di nkomo na me ka che won say samre na sese ye no kware somfo na yetumi hwa ye ntutu so dudu na yetua bi ye no kware mu samre no nyame ahwehwe ye no kware di na me ne arabi kasa no mama na ye ho akire ye na me ka kire ne se Bible aka kire ye se ye fe nso no awurade nhwe sorry mu yesuru mfensre na onhwie enhyira emayema emuru yeso yenya baabi emfe ngu ana se fe me fra me preside era na mka chen selda mama dia na mo fa to platform se ye po bi acha ondi no kware I want to sududu. I want to ye na obi ento sududu a o ba kire. Ti be bon pa kakra na me bi se awrade se na COVID-19 ye chi awrade. Enyume nyina ye se wo ba ye nde. Na nyame kan bribi kire me na me kokin kan wo Bible no. Na am se ene o se edi no kware. Ti me dwe ho bon pa ya na me te dwom no wo makoma. Brinedu se wonga wo besum eradeno besum non ne no kwarimu se wonga wo besum eradeno besum no ne no kwarimu Brinedu se wonga wo besum eradeno besum no ne no kwarimu se wonga wo besum eradeno besum no ne no kwarimu timini nkrofo di nkomo no na o ka se antu su didam se ese ye tua na ye wi a ye tua ye missionary offering so na Brinedu se samre awrade hwehwe anokwarefo a wo sum no na ye hye ye hu so yie se obi nkodi COVID ye chi no nkonom nsa na nko ye bribia wonye tina metato dwom no me hye obi a na mato a kire want to sududu yi no obi nni ho na wosum no kwaredi nso ya nkwa asoro obi nni ho na nso nyame no na te won krokro wo nche ti samri na e sa Brinedu se o Kristo ni wo ye no kware Kristo ni Brinedu se wonga wo besum eradeno besum no ne no kwarimu se wonga wo besum eradeno besum no ne no kwarimu se wonga wo besum eradeno
besum no nino arimo sewanga obesum eradino besum no nino kwari ebrinedwo sewanga obesum eradino besum no nino kwarimo sewanga obesum eradino besum no nino kwarimo